Skangther wo bo YouTube channel nai ye tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Akhe tini ni kautma the thainoi khnalai ni skang wo nrao no ma kabo phimlo le bo se uaingsouh ye bo channel no taoh wo krung ri ye nrao subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no makchaih phi ou. Akhe abo pai ye tre kau khuha nrao no makchaih ruhphi ou. Taoh wo BMA hing ye keha official channel tong ou, abo channel ni mmung khe Bru Media Official, bo khe bar le Bru Media Association ni channel se, official channel. Abo bo aini tola description wo link ri ye tong ou, nrao uaingsouh ye aboro pho thanng ye subscribe khelai di hing ye nrao no makchaih ruhphi ou. Akhe phai di taoh wo chung tini ni kautma the thainoi khnalai na. Abo khe ba le bo lai thanngnai tangkra sal wo, bo December ni tangkra sal wo North Korea rao brao tini yo tre waiha uchihha artillery, bo khe ba le boma kaukhouhmo pho no hingmai ou, slái ktorma, bo ma bai brao wai rzaha wai kholphehchi kaukhouh ha hing ye South Korea ni tini yo brao ni siphai ni houhgra rao, akhe aboro ni ching yo brao siphai rao sakhouhmo ni deing yo bodei khe kautma kasai phai ou. Abo wai rzaha wai kholphehchi brao abo artillery kau hingmo khe ba le mjang bai mjang kau hing khe tini yo salka bai salthang khaoh bai se brao naisuh ye kau mi hing ye brao sa ou. Akhe tini yo South Korea khaoh bai ni brao ni tui ni, tui aroi aboro wo pho áda le abo kláisoing phai ha hing ye sa ou. Akhe bo khe kláisoingmo ni baoh panda wo tini yo brao le aro wo tre zai ongsao ha, akhe tikna ongpai ye ma tong ha hing ye brao sakhlai ou. Akhe bo South Korea ni tui aroi yo brao kau hoihmo ma le tini yo South Korea rao samo dei sing khe bo lai thanngnai bosi broi skang wo bo bosi saisinoi, bosi chichaih wo South Korea bai North Korea brao kinoi ha aroi no tui ye, akhe brao ni kchar wo tre gulma khayama, akhe brao ni kchar wo tre choungphihma gbau ya ongmai ni baoh panda wo brao kau khathoihlai ou hing sa ou. Abo kau khathoihlaimo khe ba le tini yo brao ha aroi no tui ye, akhe tini yo brao ni slái rao, akhe tre boma rao pho hing di khe jang bai jang kau hinglai ya khe ye tini yo abo ha aroi yo kau ya mani tong nai abo no. Abo kau ya tong ha sing khe tini yo brao ni kchar wo kthalaimo tong ni baoh panda wo, akhe phehlai ya ong ye tong ni baoh panda wo brao kau khathoihlaimo tong ou hing ye sa ou. Abo khe ba le bosi saisinoi, bosi chichaih 2018 wo brao khathoihlaimo tong ou hing ye sa ou. Himba bo lai thanngnai sal rao wo, bal rao wo, akhe bo tangkra sal wo brao bodei khe North Korea rao artillery rao tre wai rzaha wai kholphehchi kau hingmo, bo le tini yo brao le abo kau khathoihlaimo, abo agreement abo ma no brao le rumi se ong ha, akhe abo ma no tre abo brao kau khathoihlaimo no brao le mani ya ong ya, abo no spái mi se ong ha hing ye tini yo North Korea rao bodei khe ongmo ni baoh panda wo South Korea ni aro ni je tuiphang ongnai le bodei khe sakhlai ye tong ha. Akhe bono spáimo, bono bo tangkra sal wo kau ya kho ni skang skang wo pho no tini yo brao buai buai kau hoih ou, aro ni sing khe tini yo South Korea ni brao ni aro ni tuiphang rao bodei khe North Korea rao no sa hing ou hing sa ou, bo jang khaoh bai nrao ta kau, nrao ni boma rao akhe nrao ni slái ktor ktor naima rao ta kau hoih di, ma mi sing khe bo le chung knoi ni phehlai naima ni kchar wo se ongnai hing ye buai buai tikna pho lari ha hing ye sa ou. Himba abo joto rao no tini yo North Korea rao khe tikna pho la ya, akhe gona khe ya dei khe ong ye tini yo bo tangkra sal wo pho kau hing mi, are hing ye sa ou. Akhe bo tini yo North Korea rao brao besi chá ya ong ye tini yo brao ni kau khathoihlaimo abo no pho brao spái ye abo ru ye bo kau hingmo ni bthaima khe bo se ong khna. Are hing ye ang le ma choung, abo mo khe bo le taoh, bo lai thanngnai ni video rao wo ang samo ma tini yo South Korea bai tini yo US, bo United States of America, brao pho no brao ni jang gilmthu jang jang siphai brao pho pal khe tong ye, pal khe ong ye tini yo brao pho kaulai snung ye, akhe tui rao wo pho tini yo brao pal pal khe ye tui rao wo pho berai ye kaulai snung ye tong hing ye khna ou. Himba abo joto rao no pho tini yo North Korea ni houhgra bung khe ba le chá yag ya, akhe North Korea rao khe abo no ja se mkoih kiao ya ong ye chá ya ongmo ni baoh panda wo se tini yo brao pho no abo no tikna lari pho no ong ha, hing khe abo no screen pho no ong ha khe ye tini yo bo bosi 70, bosi 80 yo brao kau khalaimo no ho spái khaoh ye brao pho kau hing ye tini yo, abo khe ong ye tong hing ye mchi ye lamai ou. Akhe bo North Korea rao khe ba le abo mungthaoh phi ye tini yo ha ktor juda baih ye thanngmaimo missile, boma de hingnai abo ktor naima pho bo lai thanngnai rao wo kaukhouh ye tong ou. Ma mi sing khe, bo abo kaukhouhmo ni bthaima khe tini yo America bai pho brao no tikna lari ou, akhe tini yo Japan rao bai South Korea rao bai pho bo North Korea no abo kaukhouhmo ni baoh panda tikna lari ou. Himba North Korea ni tini yo brao ni houhgra ther Kim Jong Un bini naisuhmo bthai le bodei khe tong mi hing ye sa ou, bini naisuhmo bthai le bo ha manang wo, bo sal nangmo ni bsing yo khe ba le, nuclear khaoh bai tini bo nuclear boma bo khaoh bai tini yo phaingnang ther ong ye, phaingnang ther ong ye joto ha manang ni brouh bung no kripeh naima, akhe brao ni ha no kripeh naima ni baoh panda wo phaingnang ther ong ni hing ye bini naisuhmo bthai abo tong bo ye se. Tini yo nuclear bomb khaoh bai le, tini yo missile khaoh bai le buai buai bung test la ye tong hing ye are hing ye sa ou. Akhe tre buskang wo pho no test la naima baluh ya khe ye bung ong ye tong hing ye are sa ou. Akhe bo lai thanngnai yo, nuclear, ballistic missile bung test khemo man somoi yo pho bung abo je test khe thing yo, abo ballistic missile je abo kauhoih thing yo, je kauhoih thing yo je abo bini siphai rao, bini jongol mthu ni bsing yo je houhgra houhgra tongnai rao no le bung ri hing ye tre waiha brao ni achouhthai slái tahsa kchu khe ye brao no yakmar ri ha, are hing ye sa ou. Ma mi sing khe taoh bo sa ye thanngmo dei Kim Jong Un bo North Korea ni tuiphang ha bung khe ba le bo ha manang ni bsing yo nuclear khaoh bai le bung phaingnang ther ong naima hing ye bini naisuhmo bthai abo ni baoh panda se khe ou hing ye khupo kasa ye phai ou. Akhe tini yo North Korea bai South Korea le brao thangha jati yo le thangha dei ongphi tongphi pho tini yo brao le phehlaimo bai phehlaimo khe se bodei khe ong ye tong ou. Kau khe India bai Pakistan pho kau rao salai thanng sing khe tini yo Hindi sanai bai sanai himbaimo no, himba are hing pho boro wo kthalaimo ma brao pho India bsing yo pho no hing sna Pakistan bai kthalai mi sa kroi ong ye tong he. Abo dei khe North bai South wo pho bodei khe brao thing yo pho kchar wo tre phehlaimo bai phehlaimo khe se tre gbauruh gbauruh ong ye tong ou. Himba bo thaoh souh phuh wo le brao pho kaulaimo tre thaoh ya khe ong thanngma, abo dei khe se hawang phai ye tongmo mi sing khe jang bai jang salaimo kau khnalai ya khe ye se chá yama sroh se bodei khe onglai ye tong thing yo. Akhe nrao bo video no nai ye tongmo ni baoh panda bari khakchangma suh khe ma tongphi ou, akhe tre waiha no makchai ruhphi ou, Bru Media Association ni keha official channel tong ou, abo khe ba le Bru Media Official hing ye, abo bo tola description link wo ang link ri ye tong ou, aboro nrao thanng ye uaingsouh ye subscribe khe lai di hing ye nrao no ma kabo phi ou, akhe tre waiha nrao no bo video no nai ye tongmo ni baoh panda aini khaphang khakchangmo hambai ri ou, boro no aini kau pai ri ha.